Hacılar Belediye Başkanı Doğan Ekici, Erciyes Hacılar Kapı'da düzenlediği basın toplantısında hafta sonu gerçekleştirilecek olan 1. Hacılar Kar ve Kayak Festivali ile ilgili bilgiler verdi. Değerli basın mensupları, hacılarımıza, ilçemize hoş geldiniz. Basın toplantısında öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nce gerçekleştirilen Zeytin Dalı operasyonuna değinen Başkan Doğan Ekici, "İnandığımız yolda kararlılıkla devam edeceğiz. Bizler ulusal güvenliğimizi korumak amacıyla devletimizin aldığı bu kararın arkasındayız ve destekliyoruz," dedi. Zeytin Dalı harekatında binden fazla terörist etkisiz hale getirildi. Daha da devam ediyor. İnandığımız yolda kararlılıkla devam edeceğiz. İnşallah Kandil'e kadar bütün bölge, Afrin, İdlib ve Münbiç temizlenecek. İlçemiz Hacılar Erciyes Turizm Merkezi güzergahında olup Hacılar ilçe merkezine 5 dakika mesafede olduğunu kaydeden Başkan Doğan Ekici, "Göreve geldiğim günden itibaren hem Erciyes Kayak Merkezi'nin hem Hürmetçi Sazlığı'nın ve diğer doğal güzelliklerimizin tanıtımına katkı sağlamak için gayret gösteriyoruz," dedi. Biliyorsunuz ilçemiz Erciyes Turizm Merkezi güzergahı üzerinde olup hacılarımıza 5 dakikada mesafede bulunmaktadır. Konumuz itibariyle turizmle iç içeyiz. Göreve geldiğim günden itibaren hem Erciyes Kayak Merkezimizin hem Hürmetçi Sazlığı'nın ve diğer doğal güzelliklerimizin tanıtımına katkı sağlamak için gayret gösteriyoruz. Erciyes'in tanıtımına dönük Hacılar Belediyesi ve Hacılar Kaymakamlığı tarafından ortaklaşa düzenledikleri 1. Hacılar Kar ve Kayak Festivali'nin 10 Şubat Cumartesi günü başlayacağını kaydeden Başkan Ekici, etkinliğimizde Erciyes ve Yılkı atları fotoğraf sergisi, kayak ve kızak yarışlarıyla Sami Çelik'le kahramanlık türkülerinin seslendirildiği konserle başlayacak, dedi. Erciyes Turizm Merkezi'nin 4 kapısından biri ve sınırlarımız içerisinde olan Hacılar Kapı tesislerinin tanıtımına destek olmak için Hacılar Kaymakamlığımız ile ortaklaşa düzenlediğimiz 1. Hacılar Kar ve Kayak etkinliğini 10-11 Şubat yarın ve pazar günü bir dizi programla gerçekleştireceğiz. Toplantının sonunda basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Hacılar Belediye Başkanı Doğan Ekici, ziyaretçi sayısında %40 artış var. Geçtiğimiz yıl 2 milyon olan ziyaretçi sayısı bu yıl 3 milyon hedefleniyor, dedi. Dünyanın çeşitli yerlerine de kayak merkezine gittim. Avusturya, Alplere, İsviçre'ye, Türkiye'de de Erzurum, Bursa, değişik yerlere gittik. Hakikaten Hacılar Erciyes'imiz komple kayak merkezi olarak dünya çapında oldu.